No tere sõbrad, täna siuke kesknädal käes ja tekkis jälle selline, no oli kogu aeg mõte peas, et läheks peale tööd, kell on 4:30 ja siis helistas mulle Arlen ja ütles, et kuule, lähme kalale ja nüüd ma ootangi Arlenit, siis ja siuke äkk mõte ja õhtune püük ja pole täna midagi söönud, siis näed endiselt näed pitsakiosk sponsoreerib suur pitsa nii et jah, ei ole täna jõudnud midagi veel süüa ka tõmbame pitsa sisse ja huvitav küll, mis ma kaalust alla ei võtta, ma ei saa aru käin nii palju kalal ühesõnaga ja siis ma arvan, et teeme siuke 4 tundi, 4,5 tundi püüki. Vaatame. Aga ma ei hakka ütlema. Videost näete. Täna tuleb selles suhtes minule väga huvitav püük. Aga seda näete juba järgmises lõigus. Tšau! No, tegelikult ka ma ei mõista nagu, et miks ma kaalust alla ei võta. Ma käin nii palju kalal. Nii, esimene vise. Kajakist. Nagu näete, siis üks unistus täitus. Nõuab veel harjutamist. Tegelikult on ju vesi päris läbipaistevne. Oh, isegi päris hea vise tuli. Läbi visetud. Ära aja. Mida sa ajad? Mida sa jutustad siin? Aga jah, esimest korda üldse kajakiga. Nõuab harjumist, aga äge kogemus. Ilm on mega. Rohkem ei lobisegi. Pigem täna rohkem vaatan, kuidas Arlen püüab. Ei, mis mul siin on. Kõige halvem asi üldse. Kõige halvem asi üldse. Täitsa. Kus mul see on nüüd siis? Selle kohta nüüd strikt. On või? Noo üldse kinni, lased siduri pealt lahti ja tõmbad lihtsalt välja. Aga noh, ma ei ole seda ise katsetanud. Ma olen näinud Instagramis. Aha. Ikka juhtub. Sellised asju. Midugi. Õnneks sain korda. Mul on midagi kahiseb täiega, ma ei tea, kas see on... Ei, see on minu rull. Ei, minu rull on ka. Mul tõib samamoodi. Mingi saba taga. No nii, ma tõukan su sitraalt välja nüüd. Tõele püügipäeva mõtled, on oli vaja kuredi ma. Oli vaja selle vennaga tulla, noh. Võta. Ma üritan siit kuidagi. See on hea koht siin, pane.
ideaalne. Mul hakkab ka niimoodi tunduma. Sul on mõtekas siit üles ronida. Aha. Aga siin olid sul jalad maas või? Jah, ma räägin, et siin on üks puu, vaata. Aha. Tule, anna see ots mulle. Nii või kinni. Nüüd. Jah, paned ühe jala üle ääreliselt. Tasaku jala. Või parema tähendab, sorry. Parema jala. Jep. Nii, aha. Aha, väga hästi. Väga hästi. Nüüd anna mulle kaerki ots. Keeled, ei mitte see ots, vaid teine ots. Teine ots, jah. Siirutame selgasid. Oi, see on tõesti hea koht. Oi, see on tõesti hea koht. Ta on. Nii, esimene võtt oli. Nägin ilusti kala ära. Täitsa korralik kala, kui tundus. Arlen proovib liitsiga läbi. Poleks elu sees uskunud, kui lihtsalt labist kerid, vaata nii palju tühja kerinud ja siis järsku käis. Ja ma kerisin päris nagu pinna pealt, vaata. Võiks karu ka näha veel? Ei. See oli küll kiire, ei. No? Tüng või? Ma juba arvasin reisk. Eks ma võtan ise siit siis? Tavai. No ikka üli ilus, no. Oi, oi, oi. Nii mööda kohe viskasin. Kell on 20.17. Teeme 8 minuti, siis tuleme tagasi. Kell on selline, et sul oleks aeg esimene kala saada. Jah. Siis on otse päikesesse. Aga tegelikult... Nii, tegelikult on nii, et kell on 20.28 ja hakkame... vaikselt ümber pöörama. Et, aga seni kajakist püük on täitsa omaette kogemus ja päris äge, kui ei jaksa niimoodi nagu pikka maad kaldas mütata, kõndida. Et täitsa huvitav. Ja no, eks ta natukene nõua varjumist, aga tegelikult on täitsa mõnus. Minul natukene tagumik on jäänud natukene kangeks. Eks vahepeal oleks hea ennast sirutada, et mul see alaselg on ka suhteliselt nõrk, et see väsib ära nagu, et... Aga ei, muidu jah. Praegu täna siis üks võtt. Mul käis pöörleval, aga hammustas mööda. Rabas mööda, nii et aga tundus küll olevat suur kala ja kindlasti oli see jõe forell. Nii, Arlen püüab seal ees. Ja ei ole nähagi midagi. Aga jah, kohe pöörame otsa ringi ja siis hakkame ülesvoolu autodeni tagasi püüdma, et ja saame ka mõned potentsiaalikamad kohad läbi püüda, et okei, vägev.
üldse nagu mõnus õhtupoolik, nagu täiesti tuulevaikne ja ainuke, mis ei ole, on, et kala ei ole. Aga noh, ei ole hullu. Ahoi, ära! Mitu koti kala on? No siit kuuse alt oleks ometi võinud tulla ju. Põhandusada. Viimased 10 kilometrit. Või türi-tori kiirlaskumine. Kumb. Haug. Aga täna on esimene kala. Kell on 9 täpselt. Kuule, aga nice. Sul käsi valge. Jah, et sulle otsa tuli. Ma ei oleks viitsinud temaga tegeleda. Nii, kala käis just pinnal. Ma ei tea nüüd, kui hästi. Üsna hämaraks on läinud. Arlen oli just võtt. Kell on 10 ja väljas on piisavalt valge, et saab veel püüda, nii et täitsa mõnusalt juba pikad, saab pikkasid püügipäevasid teha. Ei ole nii, et kell 3-4 on juba nii ämar, et peab koju minema ära näha.